Hello. Terve. Okei. Täällä on miljoona hyttystä. Millions of mosquitoes. Let's see what's in the trap now. Something or... Okay, pikku lahna. It's a little bream. Small fishes, I let them free. This is, I think, small bream. Lahna, pikkuinen lahna. Mä ainakin kyllä se ihan lahnalta näyttää. Ei se voi mukaan. No, on se, kun se on tämmönen pyöreä tuosta keskeltä. Bream. I let it go. Too small. Okay. Bream. Finish bream, I think. So, go, bye-bye. There he goes. Oh, see. And back to the right. Oh, that's not good. That's really bad. Okay. Moikka.